continuamos con la clase y ahora vamos a trabajar el área de comunicación. Vamos a trabajar las rimas. Y ustedes me van a decir, ¿qué cosas son las rimas? Bueno, les cuento que hoy día ha venido mi amiga Wendy y la arañita para contarnos un poquito qué son las rimas. Pero antes yo le voy a decir un poquito a ustedes, ¿de acuerdo? Te cuento que las rimas son palabras que tienen el sonido final igual, pero también las podemos encontrar en las frases o oraciones que tienen el sonido final igual. Vamos a colocar acá nuestro letrerito. Y hoy día Wendy, mediante una canción, nos va a enseñar las palabras que riman y que tienen el sonido final igual, ¿de acuerdo? Empezamos, chicos. Fui al mercado a comprar café y una arañita se subió en mi pie. En mi pie, chicos. Café, pie. ¿Se dan cuenta? Siguiente. Fui al mercado a comprar sandía y una arañita se subió en mi rodilla. Rodilla, sandía, rodilla. Fui al mercado a comprar maíz, y una arañita se subió en mi nariz. Maíz, nariz. ¿Seguimos, chicos? Sí, ¿no? Fui al mercado a comprar melón y una arañita se subió en mi balcón. Yo sacudía, sacudí, sacudí y la arañita no paraba de subir. Fue al mercado a comprar melón y una arañita se subió a su balcón, chicos. ¿Se dan cuenta? Tienen el sonido final igual. ¿Se dan cuenta cómo suena? Sí, ¿no? Café termina en la vocal E. Rima con pie. Sandía, rodilla. Maíz, nariz. Melón, balcón, termina en on. Ahora, ¿cantamos una vez más? ¿Sí? ¿Me ayudan? Ya, ahora sí. Fui al mercado a comprar café y una arañita se subió en mi pie. Yo sacudía, sacudí, sacudí y la arañita no paraba de subir. Muy bien. Siguiente. Fui al mercado a comprar sandía y una arañita se subió en mi rodilla. Yo sacudía, sacudí, sacudí y la arañita no paraba de subir. Sandía, rodilla. Fui al mercado a comprar maíz y una arañita se subió en mi nariz. Yo sacudí, sacudí, sacudí y la arañita no paraba de subir. Fui al mercado a comprar melón y una arañita se subió en mi balcón. Yo sacudí, sacudí, sacudí y la arañita no paraba de subir. Muy bien, chicos, lo hicieron excelente. Entonces, hemos conocido hoy día de que las rimas tienen el sonido final igual. Y la podemos encontrar también en palabras o en oraciones. Siguiente ejercicio, ¿ya? Chicos, seguimos con el segundo ejercicio. A ver, vamos a ver si ustedes han aprendido un poquito. Bueno, les cuento que tengo al gato, botella y queso. Tengo que buscar qué figuras pueden rimar con los siguientes dibujos. A ver, tengo estrella, pato y hueso. ¿Gato rimará con estrella? No. ¿Gato rimará con pato? ¡Sí! Gato, pato. Tiene el sonido final igual. Muy bien, chicos. Lo voy a sacar y lo voy a colocar aquí. Gato, pato. Ahora, con botella, ¿qué rimará? ¿Botella estrella o botella hueso? ¿Botella hueso? No. Botella estrella, chicos. Muy bien, excelente. Ya queda uno. Queso, hueso. Tiene el sonido final igual, chicos. Gato, pato, botella, estrella y queso, hueso.
De esa manera, como yo he trabajado las rimas que tienen el sonido final igual, hay en palabras y tú en casita lo puedes trabajar con mamá. Mamá te puede dar una palabra y tú comienzas a buscar qué palabra puede rimar con la que te ha dicho mamá. ¿De acuerdo? Muy bien, chicos, me encantó el día de hoy trabajar con ustedes el sonido final. Nos vemos el día de mañana. Chao.